dan Mimi Clinic menjadi favorit sama masyarakat Indonesia. Amin. Mudah-mudahan berkah buat semuanya ya. Karena kalian sambil nonton dia, kalian sambil beramal. Oke, kali itu spesial satu lagu. Tapi sebelumnya Fia boleh minta flashlight-nya gak? Fia mau minta flash handphone kayak gini. Lampu mati. Lampu spot boleh dimatiin. Kayak gini. Boleh. Lampu spotnya boleh dimatiin dulu. Mas, lampu spot boleh tolong dimatikan. Lampu yang pertama. Nah, sekarang teman-teman boleh dinyalakan lampu busnya. Boleh. Boleh lagi dong yang tengah. Jadi ini.